Bonjour, c'est la Minute Bien-être avec Ion Natur et aujourd'hui je voudrais vous partager une astuce contre le rhume, en prévention du rhume surtout et de la toux. J'ai déjà partagé plusieurs astuces dans ce sens, mais aujourd'hui c'est une qui inclut le curcuma. Donc en fait, de mélanger le curcuma avec en lait ou en lait végétal, le fait de le mélanger, pas forcément de faire toute la recette du lait d'or, mais juste avoir le curcuma et le lait, et de le consommer au quotidien, c'est quelque chose qui va aider dans cette prévention. Encore, il faut que ce soit un lait de qualité et aussi un curcuma de bonne qualité. Si vous le défaites en poudre sur le moment, c'est toujours mieux. Je vous souhaite une bonne journée.